Kishangirwe ngu abaana okuzaarwa batahikire ni kimwe aha bizibu ebikanyiise omuhendo gw'abaana abarikufa bakiri bato kandi n'ekyakabiri aha kizibu ky'okugumirwa kw'omwereere okutunga omwika gwa oxygen. Ah'eirwariro rya Mbarara Regional Referral Hospital, kishangirwe ku abaana rukumi ab'okuzaarwa batahikire nibo bakuragurirwa ah'eirwariro eri kandi omuhendo ogu gweyongyeire aha bucweka 25 ahari 100 omu myaka etaano yonka. Dokita Daphne Ansiimire omushaho w'abaana ah'eirwariro eri naagira ngu ebindi ebikanyiise ekizibu eki n'endwara nka puresha, shukaari, obukooko obukutaahirira ebicweka by'ekihama omukazi yaaba aine enda n'ebindi. Owaabo abantu abaingi abaine enda z'abarongo oba abarongo babiri, bashatu, ahu bakukoma kweyongyeraho niho bakukoma kugirira obuzibu bw'okubaasa kuzaara omwana atakahikire. Abakazi abaine endwara nka shukaari na puresha rimwe na rimwe nibakira kuzaara abaana batakahikire. Kwonka hariho n'ezindi ndwara ezitukukira kweta infection, obukooko obu bwataaha omu nkari ninga bwataahira omu bicweka by'ekihama by'omukazi bwatemba ahaiguru bureetera amaizi g'omukazi gaabaruka. Oshanga ebisha byatandika omwana twine kumuzaara. Mulimu n'endwadde ezimu zetumanyi eza bulijjo nga malaria. Omukyala w'olubuto ng'afunye malaria bw'oba tomwanguyidde olubuto lusobola okuvaamu. Okurabura kw'abashaho oku nikwijaho obu ensi yoona eriyo neija kuzaguza ekiro ky'abaana abarikuzaarwa batahikire omu nsi yoona ninga shi kyete World Prematurity Day. Ekiro eki nikijaguzibwa buri 17 by'okwezi kwa 11 buri mwaka kandi ekiro ky'omwaka ogu nikiija kujagurizibwa aha muramwa Access to Quality Care Everywhere. Kandi n'okwengyera kubaheereza ehururu kugira ngu tumanye abaana aba ngu bariho kandi nibabaasa kukura bayambwe bakure. So abaana abatakihikire nibo baaha? Abaana enda buriijo nitugizaarira ameezi mwenda ninga eki turikweta weeks 40 kuruga obu waaheruka kuza omu micwe. Kwonka hariho abaana ab'okwija bakazaarwa batakihikize ezo ezo weeks. Nitukira kwenda esande 38 kuza ahari 40. Abaana abazaaliddwa nga bali eyo mu byalo, bazaaliddwa waka nga tanneetuuka, bangi bafiirayo oluusi tetumanya kubanga ebintu bye bakola abamu tebakola ng'omusawo bwe yaalikoze. Nga bwe mbagambye omwana ono yeetaaga kubugumya kye kisooka. Omwana ono yeetaaga kwetegereza, abamu baba tebasobola kussa. Kaakati eyo mu kyalo gy'oli onoomuwa oxygen agenda kussiza ku ki? Nka Mbarara Regional Referral Hospital tutandikireyo ehururu y'okuteera omuranga abakazi abarikuba baine enda then bakazaara obwire bwabo butakahikire hamwe n'abo abarikuzaara abaana batakahikire kuguma nibakozesa amarwariro ga gavumenti na munonga eri erya Mbarara Regional Referral Hospital ahabw'okugira ngu twine obukugu kandi mwija kare nitutunga time, abakugu baitu nibatunga time y'okuheereza obuheereza omukazi owaazaara atakahikire hamwe n'ogu omwana owaazaarwa atakahikirwe nibatunga time y'okubaragurira. Abashaho ah'eirwariro rya Mbarara Regional Referral Hospital boorekire okwerarikirira ahabw'omuhendo gw'abaana abarikuzaarwa batahikire kweyongyera ahabw'okuba omuhendo ogu guhikire aha baana 300 buri kwezi. Nikwo kushaba gavumenti kubongyera abashaho n'ebikozesibwa hamwe n'ah'okubaragurira. Amakuru aga gaashakwa Abdulkarim Sengendo.